Yes, kubhaliwe umuntu akaphili ngasonka sona. Satan uyayazi oba uYesu lambile. Akho umuntu usaziyo njengoSathane. Amen. Usazi sonke apho uSathane. Wazi ne weak points zethu. Amen. Was everything. Was even nengcinga zakho. He knows you in such a time. There is things that expose udlula kuzo as your age. And Satan uzakunika challenges according with your age. Akusoze ufumane i-challenging zomuntu ona 60 wena una 28. uSathane uzakunika i-challenges based in your age. Amen. uYesu lambile. Yes. Uya kuye uthi ukuba ungunyana kaThixo yitsho lamatye abezizonka. He tested the miracle kaYesu. He tested the power yakaYesu. uYesu wajika wamjonga waquote scripture. Oyena mntu sazi scripture uYesu wasquota wathi kubhaliwe Satan umuntu akaphili ngasonka sodwa. Uphila nangamazwi aphuma emlonyeni. Akangayihoya uSathane lona. Wambizela encochoyini. Wambonisa isiti ekukuhle kuye ebalekayo wathi yabona la city ya prospera. La city. There's prosperity in that city. I want you to rule that city. Wathi kuYesu wathi kubhaliwe Musa ukuyenda inkosi yakho. Uyayivalanda? So in other words, this scripture is ifundisa ukuthi we must know the scripture. And when we know the scripture, any problem oyifumanayo iphendule according with the word. Suthetha izinto based on your own experience. Thetha izinto according ngokwezwi kubhaliwe kuchiwo ezwini lakho. Yabona xa uthetha even noma obobawo angathi uzawenza into ethini nento ethini. When usiya kuyo umtha uthi ezwini lakho. Kuthiwa wena ayisayili izwi lakho libuyele kuwe lingawenzanga umsebenzi. Iyabiya zibuka pha kumlonto leyo izinto zakho zibuyele kuwe ingakhange iwenze umsebenzi wayo. Do you understand? Umuntu akaphili ngasonka sodwa. Uphila nangamazwi aphuma emlonyeni. Uthi uYesu umna oyihlobenu. Amen. Entlango. Yes. Ndabathumelela imana kumhlaba wasentlango. In other words, bafumana izonka ezihlike ezulwini. Umuntu uxakiwe ufuna uthatha 20 azifake enatsikeni emgqo because the God he knows it ba ngexesha bekhalaza amaSirayeli kungekho kudla yilento ethi iBhayibhile ukukudla sawulama ungamendu sawuphelelwa ngamandla. Once amandla ethu ngathi ayaphela la ndoda nayo iba kukudla. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Kubhaliwe. Yes. Umuntu akaphili ngasonka sodwa. Yilena tu Yesu xa ethethe efundisa abadisipile bakhe athi ithani bawethu asezulwini maliphathwe ngobungcwele igama lami. Ubukumkani bakho mabufike. Siphe namhlanje sonka semihla ngemihla. Daily bread sonka. Oba namhlanje masityi sonka. Xa wenza igrosari. Yes. Ingabikho ilofu yesonka. Ayikabi igrosari. Fundisa ukuba amehlo.
Thina kudala xa sifumene imali into sasiyenza thina kudala yazi into yinto yoba ubaleke ukuthenga ilofu yesonka. Amen. There's something with bread. Ayikho ichomi yakho namhlanje uyakwazi mos ubetha apha kawunyuka sakapha ichomi yakho ayikho namhlanje oh come. Praise the Lord. Ichomi yakho yakudala nisamas ya abantu bethu siyabagcina thina sibaphatha kakuhle. Amen. Ya mamela ke isonka sibalekile. Amen. Mayingahlali indlu kungabikho nesonke ebhinini. Amen. Songa masibe pha sibe inkedama yelofu ehleli pha inkedama ehleli pha ilindele xa befika abantu akho nto ibuhlungu abantu bafike kuwe endlini bangakwazi ufumana islice esonka umuntu ulambile ufumana islice esonka. Amen. Uqalise komnye umzimeni ke ndahambela kuwo ndafika besithi isonka mntakamama samanzi ndavinjwa ndihleli. Amen. Kafuneka ndivule umlomo ndithethe ndithi ewethu kandisikela isonka ndafumana isonka. Nawo xa ndifikayo phaa endlini ndisika isonka sam wakhala uluyona wathi yhu tata ndasigqibelana isonka samanzi nako nayifuna ujoyi singakanani ndisihluthile. Amen. Uyabona ugogo lo uhleli apha emotweni akatsho nokutsho kumba yeyi sitya isonka is long esafe yena hayi jonga wakhupha njani amehlo hayi olady eli lingakhange linkansike. Oh waphuma uMamtola waphuma uMamtola mntakamama kumba ziintloni ezi zenzekayo hayi umahlotshani ke lapha ecam kwam umahlotshani hayi yho uzikhupha mntakamama loo nto ivoyice incinci ithi mamele njengembethetha nje hayi uyazikhupha hayi wazicenga mntakamama waza nazo wandinika isonka. Amen. Very important, the bread. Amen. Praise the Lord. Very important is songa. Amen. If you have bread, you have everything. You can think. So I urge everyone, endlini ebhinini makungapheli isonka. Ngakumbi kwaba bantu banabantwana. Amen. Umntana makafunda apha ekhaya uthi isonka salapha ekhaya angayosikelwe next door. Amen. Umntana ayosikela next door ufike ngokumuntu uthi isonka sase next door. Sonke esimandi sesikamama sa next door. Wayikhona omnye umama wayesenza isonka pha athi xa esiphila isonka thina singabantwana ndihambe naso ndotsho endlini ndithi mama ndifumene isonka athi mama beka phaa esa sonka. Sikade sikezi isonka nazi isonka ndisibeke phaa kude asasonka. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Uyabona naba ndayipasela abantwaneni bam. I said, you're not going out. Akuhambi. Mama mbetheni bendiqolisele kumama izolo. Ndiqolisele. Ndibaxelele undithumile. Amen. Mama Luphondo mntakawa. What? Njengoba ndisithi what Mama Luphondo? Mama Luphondo ndisebenza wisdom. Mama mbetheni ebenasikileyo ebe umke phaa kume engakho ncakasana. Yebo, yekho nice ncakasana. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ukhona omnye bendibuza kuye la tray ye-fridge iba iphi. Mama mbetheni ifumane ekitchen. Iphaa ekitchen.
kodwa bendixelela uba khange ndiyikhuphe apha. Hawu, ufumane nezinye izinto ebezibhaya erumini suppose zisendaweni yazo nazi azifiki zipha sizifumene kodwa ndixolile ndizifumene uba ndizifumene ngabani na ndixolile qha. Amen. Hallelujah. Umambane ne? Bani? Mdlogovu, khawuzapha Mdlogovu. Khawuzapha sisi. Sosiza neso situlo sakhe. Mazobetha utata umfula ngesitulo, Mbonile? Udala from Berta. Uzothi ukhona. Udala. Navigation. Okay. Mama Mdlogovu. Mama Mdlogovu. Mama Mdlogovu. Amen, Dad. Kanti mlayitele mic. Tata, Yes. Akuphangela. ndiyaphangela tata. Yaphangela this year. Okay. All right. Ayike Mama Mdlogovu wahlala phansi. All right. Okay. Mama Mdlogovu. You want me? I must tell you something. Tata, You want me? I must tell you something. Uyafuna ndikuxelele into tata. ukuthi angathi ufuna ukulila nje. Amen. Wothukile. Huh? What's wrong? A call. Okay. Kumi call. Ngubani ubhuti? Ngubhuti okanye ubrother is not your father. The way they age is not the father. Uno brother wakho bene business. I know tata. Kubani umuntu bene business in your family? Babe ngumzala wami. Kumzala wakho ungubhuti. Ngubhuti but ngumzala wami. Bethengisa nje ilanda. Bethengisa ipetrol. Umzala wakho. Masime kancici kulo wepetrol. Khange kubekho umuntu in the family othengisayo izinto like drinks, utywala. Tata sister wami wasweleka yena tata. Wasweleka. Yes, Oh, wasweleka. Tata. Usister wakho. Tata. Wayenejoint enkulu. Wakudala ngoba but wayethengisa utywala. Amen. Wayegula. But question and wayenejoint enkulu. Yeah, like khulu ishishini lakhe. In a small pot. Tata. Wayehlala ndawo. Apha eGugulethu. I know tata hlala emaXhoseni. UsemaXhoseni. Ubani akho muntu in the family okanye isihlobo sakho esasithengisa ibig ye joint kulamacala semaGugulethu kulicala laseGugulethu. Wayenentombi ezimbini. Umuntu othengisayo ngoba bethengisa nje impahla bengumama omncinci wami. Xa umcingile lo muntu undazisa uba siyafuyisela. Amen. Okay?
akukuphuphe amaphupha amabi zange wayiphupha le nto Ndike ndayiphupha tata. ha Ndike ndayiphupha tata. wakuwayiphupha kakanye okanye kabini ha kudalana ne? Kudala tata. uyazi uba okanye you're not comfortable uthethe ufuna privacy ufuna undibona Tata. because this thing iyakulandela ingekayenzi ingozi ayikabi ingozi ngoku but iyakulandela. That's why ndibuza kuba ngobani abantu basekhaya no because andifuni ukuza direct kuwe ngqo ndibuze kuwe u-ABCD uyayibona laa nto but kodwa this thing inayo umsondo yokulandela. Amen. Akukuva apha ezantsi apha mazantsi bengathi kunzinyana Tata banjalo. ingathi yakusinda Banjalo tata. yakulandela qha okoko ndibuza nasi akukhumbula uMarere kudala kwakukho abanye abantwana abayi-2 ubalulekiwe ugeka ke bukile not lo u-actayo not lo actayo omnye abanye abayi-2 babethanda udressa smart they come to the ministry. Yabazi bosanga ndithetha ngapha ya uyabazi abantu ndithetha Amen. bayintoni ku Umzala wam tata. ngumzala wakho utata abantwana wayenebhizinesi Tata. wayekuthanda nanivana like this wena notata namntana kunjani Tata unjalo. sukoyika because I'm getting deep. You understand? And sukoyika because kudala ulapha kulungiselela. And uyayazi into yoba the reason why you're here. The reason yako is one of the things that you're going to be protected. Amen. Akunjalo? Tata. Yeah. La bika iphinde yafika ibibalekile la bika akwayifumana sayikhangela ikhona ilapha ngokwe-ministry. Please make sure that big guy must go today. Amen. He's very smart. He's not a small boy. He's very smart. But please, sir, because ngokwenza yothetha mandithi ndithetha notata ibe la guy seyingekho. Thank you, sir. Thank you so much. Relax, sis. Relax. Because this thing yours are somewhere emangcwabeni. And ke ngoku kulapha kum for uba mandikwazi ukunceda. And I'm going to help you. Amen. If I can say something, Umzala, he never told you about this thing. Ihamba izakufaka ithithi okanye izakufaka izintweni. Wazibona wena sowugaxeleka kwinto yakamzala. Ngeli xesha nisenza imali Amen. nomzala. Usaphila yena umzala? Uyaphila tata. Business njani? Strong? Kanye uvuthulukile? Ha? Hello. Business is strong? Strong nje kancane tata. He's not strong the way he's strong on 2009,
2010, he was booming 2011, he was booming 2012, 2013. 2016, the business was not okay. On the 2016, and he started little bit by little bit, little bit by little bit, little bit by little bit, little bit by, but the money still have the money. Nine money. Njalo tata. We'll talk more. Okay? Okay tata. Yeah. Ngqokeleni izandla. Yeah, no? Amen. Oh, Achi andidinisa. Andidinisa. Iza noya. Iza sisi. Mama noya. Khawuthatha imayini. Kunjani mama? Ndiyaphila tata enkosi, uyaphila nawe tata. Ndiyaphila. Loo nto iyathengisa ba. UTikTok. Yide ngisajonga uTikTok ngisahambisa. Yeyi nakunoyiya. Hey madoda noyiya. Ndathi tyhini madoda. Yakumala exercise ndandibhizi science phandle. Ewe. Wahlala ixeshana yaphinda laa nto yaphinde yabuya kunjani. Ewe tata. Ndifuna ukalalela ingoma lakho. No, madam. Uyamazi lusana sike wathi gqinda kamama ngathi izondibamba kuba umuntu xa ezokhawulezisela. Uyintona? Yena ngumkhulukazi. Ewe tata. Uthi makathi kutheni sithi nje. Umkhulukazi wakho, Ewe tata. umnenakazi wakho, usister womyeni wakho. No, I refuse. I refuse. Huh? Not a papa. There's connection with no sister womyeni wakho. There is a connection. No sister womyeni wakho. Phakathi umyeni lo wakho, lo mkhulu. amen. Yaphila? Okay. Masibeke ingcala undikhumbuze sithethe. Umama unoyiya wake waya eZiyoni. Ewe tata. Wake waya eZiyoni. Wake wanxiba la blue and white. Tata zange tata. Ngubani lo wakunika laa nto? Qala ndandinikwe ngumama wayendise kwindawo ndandineentola zehagu, then nalo nedliso, then ke umama wandithatha wandisa kumntu utata eSightseeing. So ke usanikwe ezaa ntambo kodwa mandiyincede. Engachazelanga oba ezi zinto zisuka phi. Na tata.
ndandingakwazi ukubuza uba ke ndandingumntana. How old are you that time? Inoba ndandiko-18 tata, andikho sure. 18. Andiqinisekanga. Suffering should be fine, yeah. Okay. Mama, nandihlala phi ka? Sisuka eQonce tata, eDimbaza. Dimbaza. Ewe tata. And what? eThembisa. Dimbaza. I'm going to ask you how to proceed this, okay? When good blood I have. You could notice that sometimes when you go to your car, you could notice but the thing is not green, it's not yellow, but in them dagan, in Yaman. Ewe tata. You notice about. Get it taught to them for this. Get it taught. This thought is our pregeza. That thing ilapha kuwe. Ne? When you go to the Lord, when you go to the Lord, kuzawuza into engathi iyapressa ibe ngathi yatshisa, but it's going to be like press. Uzaliva iqhuma. It's going to be ngathi is a press. There's something like a plastic. You know the plastic, as a plastic is the song of dal. Amen. Is as is the silk. Is there something like a plastic that eyayifakiwe apha kuwe eyayinasikeni? I want you must remember your first boyfriend. And if uyayikhumbula your first, kwakukho lady elakhe lafuna into kunaye laxelela unina oba there is someone umsokolisayo. Unina walantomba akumazi akuzalani naye wayokwenza wakuyela eQonce kwindawo ekuthiwa kuseKuzini. Kuzini is a tall guy. Le guy akuyele kuyo. Kana ufika apha eKuzini, there's a houses ezingathi zikwi-river. Izindlu zabo nizibona zenjenje. Uyahamba ngomhlaba get gravel road, but ingumhlaba grey. Awukho mhlophe lamhlaba, awukho yellow, it's grey gravel road. Xa ufika phaa ezantsi izindlu ezimbini ezingathi zino-L, kukho le ndlu yakhe, kukho le ndlu asebenzela kuyo lo tata. Wachanwa ngulaa mfo. Laa mfo akagqibeki uba libhaca uba yintoni na, but kodwa wabethwa ngulaa mntu because i-reason that was supposed to le nto ikwenze ingathi you lose your mind. Yakhumbula? Ewe tata. Yakhumbula?
You lose your mind. Your mind was not supposed to we are functioning even today. That thing, ile ikwenza ukuthi izinto uthi sozifumene. Amen. Sibuye umva, because they never fixing the problem. They just bind the problem. That's why we don't bind demons. We cast out demons. We don't bind them. You understand? Ubunzima okubo abantu bangakubona apha wonwabile, but you don't sleep at night. Uba namaxesha oba usegede uhleli because of the problem, and kukho lento uyaziyo wedwa. Amen. Ungazange uyixelele mntu. There's something that oyaziyo, but uyafuna uyithetha, but ucingela abantu they will judge you once they bachazele about this thing. Amen. So andikazukubiza kwakho till I get the solution of the problem. I get like a bit now. Ndiyayifumana oba mnike olive oil yithi, but izokhumbula wethu Thixo usebenze mfihla kanini. Amen. Ikhona lento bawufuna uba mawuyenze Amen. Amen. for real. Amen. Ikhona. Uyacula ne? Andikwazi tata ucula. Akwazi ucula? Yintoni okwazi uyenza? Uba uza kunceda kule mesi. Uthi hoyini nina nonke nisindwayo ngumntwana izani kum ndakunika ukuphumla. Your rest uzayifumana not emaxhweleni, uzayifumana kuThixo, because abazukwazi ukuyichana. The lastly, kubani igama lomntana omncinci? Alwande tata. Alwanda. Alwande. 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 Oh, Alwande. Okay. Bekumele laa mntana ibe no-miracle kunjani? Ewe tata. Because of things ezenzekileyo kunjani? Injalo tata. But God, He pulled you through even the mess. And then sisishado le Amen. ikujikelezileyo. Amen. Deliver everything. Thixo uzagcina sisi. Have now say the juice here. This is our juice. Open the mouth and say the juice le. Okay. Ungahambi uyohlala phansi ke mna. Our juice is the best juice ever. Ever. Now, khawuzimamba njani zezi ndizifumene ungekho is I want to say to you loud and clear and listen to me now what I'm saying to you. When you make a mistake, you leave this ministry, you're gone. When
I said that to Tata Kawari, you remember? Yes, sir. I said, if you make the mistake, you will lose your life. And happened all along. I'm making an example about him because why Lapakulu looks like. Amen. If your family, Yes, sir. okay, masangati in your family, must take a mama, Yes, sir. your own mother. Yes, sir. The whole street, Yes, Dad. Zange is very happy in death yaka mama. No, sir. The whole street. Even I can say, Shehlala Moskwi Lokish, we mix with colors. So I can say, Ibizwa is a Bongoletu. So the whole Bongoletu. Yeah, yenza in noise. What I'm trying to say. Yes. We yenza in noise. Yes, sir. In get death yaka mama. Yes, sir. Amen. City, why the family sacrifice? Uyazi ingxaki eyenzekayo kukwenu. Yes, sir. Maybe beningekayazi. Dad. Into yoba uma nani suppose ba nimchisile. Eningekho kule problem ngoku. Dad. I want to think about two yemingcwabo eyenzekileyo. Emotional. That thing yayizibonakalisa because yayisatya ngaphakathi. So that's why umuntu wakokwenu wayeraiser engakwazi ungena eboxini because of the body. Ungena emncinci. Remember, imoshwari yinantsika ngumkhenkce yi-ice. He's supposed ba uyaqina and then abe nansika. But instead aqine uyaraiser. I can say that to reflect what you have said. Now, before you reflect what you're saying, even that umama wako Dad. kwadingeka into yoba from the mortuary To the grave. to the graveyard. Yes, sir. Because nengcwaba phayekle kufuneka baphinde bayiqhekeze kwakhona ngoba izinto azikwazi ukungena because of this thing ye family. This was not the Natsika, the one. Okwesibini is a lady enungudabawo elaliligqirha. But udabawo wayothatha into yakhe wanento ezimbini kukho le ekhaya kukho leze nodabawo for ukwenzela ba ubugqirha bakhe izinto zakhe zizokwazi ukubhataleka izinto zizokwazi kunathi uthi again umoya uphinda kwakhona uthetha ngento yenatsika yento ba yena udabawo ukuhamba kwakhe khange i-experience lento I-experience abanye abantu. Amen. Udabawo wakhe. Are you ready to make a prophecy? Akuzukhala. Yeah, yavakala le ndithetha. Did what you have said, I'm speechless. I never said those things to Praise you. the Lord. Now, Mama Tane, what I'm trying to show you, ministry was under the attack Yes, sir. by the spirits. Yes, sir. So the spirit goes to that spirit Amen. and push in order that you are not yourself.
Yes. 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 Yeah. Because why he's doing that? He wants you, we said something, and when you go, uzoti, they were, Yeah. this is what is happening. Amen. And we lose the member. It's not us who lose the member. Omnye ndithe kuye ngaphindeza. Amen. Because I caught the way you're talking to other people, Amen. nezinye members. And then I said, silinde man, xana sihamba sibheke eThekwini, sizakuxelela. Amen. Khakhume ngoku. Jesus. You understand? Amen. So, I live by spirit. I stay by spirit. Amen. I see things by spirit. Amen. Yeah. Can I say? That yes, you can say something. I can't be going. Umndebele igqirha bingumakazi. Ungumakazi. So umakazi ngexesha yengetheni. Because kuthiwa xa uyengetheni uye uhambe uhlala wedwa. So uyanikwa izilwane. So ukhetha isilwane ofuna ukubuye naso. So laa nto leyana tata yayi kwafika umthandazela ndifuna umenshini. Yathathwa yakhutshwa endlini yasiwa kuloo ndawo isiwa kuyo. So umakazi ngexesha abuya engetheni ubuye nayo. Uyamazi lo mntanazeli bebeyekho mawethu saxelela. Lo mntanazeli ngowasekulethu. Yes, sir. Wake waya e-warehouse. Ngoluhamba awayethethe ebantwini uba mna ndithwele. Lo mntanazeli is not the old person. Ngusisi Yes. oyanga. Yes, that. Ulapha ekulethu. Jesus. Why siya too much no nansikaba yekho wayehamba too much kubo abantu bebheme lapha eGugulethu uthi xa ethetha wathi efika kume warehouse wabona into engathi yajikeleza enjinji ndathi ke kuye that is umxelele uba ndithe makazoyithatha le nto Amen. makaze azosibonisa uba iphi le nto inantsikele athi anyway I'm not going to worry myself. As you talk there's a link come from this way. Yes, sir. Izangapha this way. Yes, sir. Praise the Lord. Amen. I know what you're talking about. She's a liar. There's nothing I know yenza. Akhondo anokuyikhupha. There is nothing. Uxoxiselwa nabo bantu bakhe bamxoxisela nabo bonakala. There is nothing enokwazi yenza. Amen. Do you understand? Yes, sir. You have a beautiful child. You are not ready now. Obushiyelwa. Nokuxenga khupha imali. Uyikhuphile nje tata. Utsho ngoku after Tuesday. Buke ufumene imali ngolosithathu, right? Yeah. Ngeske nditsho ndixabele Tuesday. Uyikhupha mangayikhuphe every day, every month end. Ndiyayazi uba uchumisa. Yabona uchumisa? Bano uchumisa Hlanjwa. No Amanda Mcoki. I mean Yolanda Mcoki. Amen.
uYolanda Mcoki noChumisa Hlanjwa noAzuza Daisy bane date phikani nine date but nine date akunjalo bane date ndifuna ukubonisa uba ndiphezu kwenu ngoku ndijonge zonke into zam ndizivule zenjenje ndivulile ngoku nanto zam ndivule ndiyayibona le date yena omnye uthi uyaseva ndiseyivela useyivela uthenga ipizza idate mos wathenga ipizza nge-300 nitye noba yi-3 nonele nee-drinks but le date ifuna imali ezibonakalayo uzawufiwa weekend away ndijongile ndijonge inkamara nam ndinijonge nonke inkamara now I want to tell you that, madam. Thank you so much. Now I'm checking. Come Nombeko. Uphi ngoku lo ebezizele yedwa akazanga namhlanje? Akakho namhlanje? Andisa, hayi kanti benihamba andizuye ecaweni namhlanje. Kubani lo phayikhaya ovele waphuma amaqhakuva engakhange arhawuzelele and izinto zingathi zizilondana ubone xa urhawuzelele uvele ifele No, brother, I'm that. uvele ifele kamaqhakuvana ndingayicacisa njani bethu na ewe but khange urhawuzelele and this thing kaloku ivela xana ne but khange yenzeke loo nto mama come yiza uzawuthandaza lukhula neeglasi zizithandayo kwenzeka ntoni mama ndibeke ndaphuma amaqhakuva apha esifeni nalapha ezingaleni andayazi usaphuma nalapha andiyazi awuthetha akuyazi uba kwenzeke njani andayazi uyarhawuzelela wena ayirhawuzele xa uvasayo amanzi awarhazelisi uvasa nje kakuhle but kodwa kukho izinto eziphumayo ungazi-understandiyo goodness me udabawo uzazocela uxole Amen. Nombeko apologize wena ke ungambhebhethi uthi dabawo uyenzelani loo nto into ofuna uyenzile uzothi kulungile dabawo eba ungambhebhethi ungenzeki ifight unnecessary uyazi uba umoya ongcwele umvezile yonke into uyinikela kumoya ongcwele
because usezawubethwa Amen. dabawo but andizutsho uba ubethwa nini uza kwenzeka leyo. Umoya Oyingcwele akako happy yinto ayenzileyo kutatakho nasebantwaneni bakayihlo baka brother wakhe. You understand? Yonke bobunzima ngazanathi sizamile. And Nombeko, I want to say thank you ngezillions oyenzileyo. Amen. Abanye bayadikwa bangazi kawethu, but you always in the church because you are focused. Uyayazi ngoba inantsika iza ungajonga apha umyeni wakho uyeza uzawusuka eRhawutini. Ungajongi tu apha ngoba yena nama umyeni uzawuvela enantsika na uFox endijamele nabo. UFox endijamele makandijamele. Yiva mntanam? Yeah. Thank you, mother. Sizayihoya loo nto. Yeah. Kamcebisa, cebisa. Ubani ugcobisa? Akakho. Okay, xa nisithi gcobisa ndibiza yena. Xa nisithi cebisa ndibiza yena. Ebezisiza kuni nonyanakho. Right? But that thing, it temper something in your body. It tempers something. Temper your blood. The taste. Even. Silence. That thing. Zungazana ke uqondisile ne? Amen. Chilo kumba le weekend uyamova kulaa ndawo
ubheka kwindawo entsha Tata kanjani? utshilo kum kodwa ke uzumremind ngelithi laa mntu akakahambi phaa kuye Ewe tata. angahlali ixesha elide ngoba uzawuncediswa ngabanye abantu abazaba phaa kuye. So ayizuba ngumntu oyi-one, izawuba yi-force ethi khawuleza ngoku, khawuleza yenza into ethile, khawuleza. It's going to be a force. Bana ononoizia, kumntu ononoizia? Kumntu angathi uzokapa. Sorry. Kuwe ne? Yes, sir. Ngathi uzo. Yes, sir. Nawo amanzi akho phaa. Kakhabula amanzi akho. Hlala phansi ma. Noise. Amen. Ilapha kuyo. Nama ndikhabula wam amanzi. So, yiloo nto Mafilika, take the love, the mic. Come out. I command that demon spirit, go. Guys. Look at me. I command every demon to come out right there now. Come out.
glory. He's the same. He's the same God. Same God. He's the same God. Same God. From glory, glory to glory. He's the same God. It never changes. The same God. Same God. He's the same God. You are the most high God. Oh, you are the most high. You are the most high. Yeah, you are the most high. Oh yeah. You are the most high God. Jehovah, you are the most high. Jehovah, you are the most high God. Jehovah, you are the most high. Yes, you are. You are the most you never change. You are the most. You are the most high. Your name is Yeshua.
want ndifuna uthetha nomama. Amen. Yes. Ndifuna uthetha nomama. Mother, in your school, kwasa sikolo ubusebenza kuso. Actually, department yakho wone ukwimali funeka uyifumene. Right? And ke ngoku kabhekela so. And ke ngoku mama umdingi siya short apha kwipasika, right? La mali mayiphume la mali. Ukwenzela singazishota njani? Now, there's a mother owawusebenza nayo. Kukho one of your teachers osebenza nabo phaa esikolweni. Kukhona osandofunyanwa i-department into yoba ebengenazi qualifications. Animazi kakuhle tata senba communication yabreak. Yabreak. Tata. So akubazi ncam. Khange uyive le nto? No tata sihambe sahamba abreak isikade sincokola sithetha basuka bavala nje. And akwabikho mntu ukwazi ucommunicate naye even now be-close kakhulu. Bavalile na. Tata. All right. Lowa usepha? Omnye lowa akasekho phaa mos? Hayi tata akusekho tata. Akasekho phaa. All right. Lowa ungekasekho phaya akho nto ivelile? Khange uvele? Khandivelwe tata. Bathi ndiye utata wakho nemane ndimbone mane indiphathele izinto ncokola kakuhle ngendlela uba masisondelelane as friends. Okay. No problem. But the thing is this: the Lord is going to open the door. Everything you lost, and that guy is supposed to go now. Begin by student, ma. By student. Amaliga Yehova malitunyiswe udumise buise na kuyesu nyana na kuye umoya oyiwele Jehovah unjalo kuseqalekeni kunjalo kunje kuya kumana kubanjalo kude kube kuna phakade till this storm passes over, till the thunder sounds no more, till the clouds cross forever from the sky. Hold me fast, let me stay in the hollow of thy hand. Keep me safe. Think now. We trust the Lord to buy us a new building. It can be huge building, starting
Siyasikhola in that huge building. We're not going to say, now this place is big. This place is that. Okay? Where I will have some computers and telephone. People they can phone for prayer request. Amen. People they send the prayer request. Where the place that I can have a shop. Sorry. The shop that you can sell sandwiches, snacks, because abikude kwindawo yothenga amagwinya. Amagwinya afuna ukuthenga kwalapha ebuildingini. And then the place is about a library. Meanwhile, the people are waiting. Then we're putting in that sick. This is out. You just draft whatever. Talk about yourself. Amen. Talk about the things, the challenges. You know, your testimony, it can be converted to preaching testimony. People, once they listen to testimony, where are you from? Who are you? Where are you going? In 10 years' time, where did you see yourself? What is your ambitions? What is your goal? Amen. And once you discover yourself, where you're going, and financially, this and that, you know, do you want at your age, who you want to touch? Fidika, sit down. Is someone forgot something? Now, all those things, experience about you. You sit down. You don't need to write. You're going to talk. And and then they write whatever you say. Okay? I write my book. I went from you, who's so many pages. Amen. How do you see me in front of you? When I was fall, I rise. Dear Queen, when I didn't have nothing, now I have something. Amen. All those things, those experiences in his Bonilayo, you write it down. In order tomorrow, he said, Mbonile mna. When I'm driving my Lamborghini outside, you're not going to ask me, where did he get the Lamborghini? You know, usokola kwakhe and nambona ukuwa kwakhe nophakama kwakhe. When you fall, make sure you fall in the good ground. Amen. That falling must be a seed. It must change to be a seed, a kulai. Seed. Seed. If the devil managed to knock you down, don't let the devil to knock you out. Amen. He can knock you. I tell other men of God, ibibhala inansika city yenza research ibuza about ulwaluko lwethu. And then I tell him straight, I said, Tina, sifundiswa ubuse, to be naked. When you go to the bush, my brother, you're going to be naked in the bush. Amen. You know why?
Why you naked for the month? Is because tomorrow, when someone is trying ukuhluba uhambeze, akhondiza kuyikisa, because you are ready for 1 month, 4 weeks. You are naked for 4 weeks. Amen. So you're not afraid. Oba xa usiwa ngenye imini abamelwane xa uthathwele izinto sowumdala phambi kwabamelwane uvuthuluka kwakho, you're going to rise again. Amen. Because uhleli wa naked waphinde wabuya to the society, ubuya kwakho society wanxiba impahla zakho again, you still standing. Amen. So man doesn't feel threatened by other person. The real man akelanga uba lo muntu angaqhuba ntoni oyindoda aka shakwa Yeah. ngomso uzotshata umfazi onemali kunawe, not been shaken by because unemali. Ngutata wena apha endlini uzawufaka la chocolate phaa kulaa ndawo ahlala kuyo, uzambekela izinto zakhe phaa, uzawuthenga ezinto obuqhela uzithenga ngale mali yakho. Amen. Eshotayo uzawusebenzisa le yakhe imali, but there's nothing ekushayekayo. You're gonna afford, I'm paying the lights, Amen. paying the roof, I'm buying this, I'm buying that, I'm buying that. I'm doing all the things that doesn't say. Kondiza koyikisa. Amen. But wena uthi ngokumbona uba uyavumba ku-project, uthandana naye kodwa uvumba inantsika i-cables the project, izawuphela la project iphinde kwakhona ningabelani nesent. It's because you don't know where you're going. You don't know what you want in life. Oba uhandsome kangakanani ba akaphangeli kwindawo right. Ngeke. Sondela uhlala lapha ebheka apha eKTC 1 2 3 naku uyakhoba. Xa ukhoba hi kunjani naku ungapha ya. Uba akaphangeli, he cannot feed you tomorrow. Don't go with that person. Amen. I'm telling you the truth. Uzawusokolisa ifamily, uzawuba nabantwana ekhaya, abantwana usokolisa ifamily, these girls. Lilita. Akanokhangela once afikele exabisweni athandane phaa eKTC. Amen. You cannot do that. She must check the right person that uzambuilda, that uzamjonga, uzamnika what is it takes. No, uhlale kwa phaa eKTC le. Huh? No, you can't. Ngowaphi lo ulapha ePhilip. Hayi lona ngowasemagasgavi. Hayi uhlala emagasgavi. Hayi ndiyakuya ngenxa uhlala emagasgavi. Kubani uthetha yena? Ubumfene utsho. Ndachumana ngumfene lutshwa. Ngoku ndiyabheka uba iwanda kuphi. Yeah. eKhayelitsha uhlala umntwana ngoJ eKhayelitsha, umntana umuntu uhlala ngoJ eKhayelitsha kodwa usevarsity yena lo muntu ulapha ngoJ. Kamjonga akathethi. Huh? No. Ndifuna uba mama bandibize the minute kuthiwa hayi kukwigintsa elihambayo apha andiliqondi, call me. Amen. Zawuthandaza is either laa moto ithixeke kweli cala lakhe kadrayiva, then abuye athi ithixekile imoto, uthi yeyi dade uyasebenza, utsho kuye
Tati yasebenza. Sifuna class. The class, lena kuthiwa class. Koko mose about okay, mama mthing buyitishala. There's thing that they says class in order. Amen. The class in order. When you do EBA, open the Wednesday for education, diploma education. But if ba Wednesday EBA, ufuneka wenze BA ed. Akunjalo bakwazi? La ed ile diploma ikunika class how to handle the class a class. Akunjalo mama? Amen. You cannot uyo teacher ngeBA. I can say into lonto leyo. Funeka ibe BA enento ngaphezulu ukwenzela uzoba ne-BA ed. When say BSc, you want to teacher BSc yako umajor ngebotany, as you can go kwicala lakwa medicine, but you have the BSc. Now you want to change that, you want to go and teach the children. Ngoku ne-BSc, you must go and do education just for the year, and then uthi ke ngoku you have a BA okanye you have a BSc and in education. Okay? Amen. Now kuqala sibheka kulo ndifuna kuyinantsika mafilika ngePasika. We must get those people they do digital don't. Amen. Ne? And then we can talk to the young people about the new systems ezisetyenziswayo ngoku. Okay? Because obungenze assignment ngoku, I need yo ingqondo yakho usebenzise izinto. So siyazi ba akukho strong apha esincwadini. Ungabheka esikolweni ngoku because the tools zikhona for wena. Amen. Awunjalo bakwazi? Yeah. The tools are there. There is no nansika, there is no excuse. You understand? I wish we get four kids. 4 kids as strong as zijongwe icawa, zijongwe zijongwe ndim, bhatalela fees zabo, Amen. bhatalela izinto zabo zesikolo. 4 kids. Sawugqiba sifaka umoya engcwele amchilele everything. Amen. 4 kids. Not abantu abangazuba grateful tomorrow uthi benzele izinto ajike ngomso angabikho grateful. You understand? Wish ukuthi ufumane abantu abazaba grateful uba baphumelele. 4 kids about discipline. They know how to discipline themselves. Learn how to discipline. Tata yonke into le ubuhlunyuka yonke into ayivakana nengoma uthi ukuba hayi mntaka mama inhloko yajika no okanye gumbi Zap, iti landu. Yeah. Akundi pupukle ngaphandle ko zap. Anda kama bemke ngezihloko zabo zinkulu. Mana besenje njengenhloko. How I wish, that is my wish. Get 4 kids. Amen. Basekenise licawa. Abazawuthi ngoba inansike. Okay, let me say it. Nisamkhumbula umfundisi uKomani.
Amen. Umfundisi Komani use-LA. Undibuzile kumba akho wantwana phaa enkonzweni unondiphathela oba babini oba mnye. Wabiza nonye umntana ebecula apho. Wathi ndifuna laa mntana azofunda umusic. Ngathi kumntana uzawuzofunda umusic apho. You understand? Amen. Uyabona uba other opportunities. Amen. You take the child omaziyo uthi mntanam go and study overseas. Nansi basari. Uzawufunda overseas. Abuye uzawakhe nansi ke afike ngoko asikhumshe. Hey man. Hi. I can't. I know you. What's your name again? Huh? Uslibele wo. Ulibele kuye ne pastor. Ulibele. Pastor who? I'm telling you the opportunities and is fumanayo ekuthiwa abantwana. Don't you want abantwana bayofunda phaa overseas? Ndithi kha umeqala ke ndike ndijonge ndibone ukuthi ngophi. That's it. When you do your 2 years up in South Africa, you go phaa uyayazi uba laa degree uzayenza within 6 months. Ufumana idigri phaa. Le 3 years apha niyenzayo apha kwidigri akonzwa 3 years ngapha. But xa ubuyayo ubuya une-masters njengabanye abantu abane-masters. Amen. That's how khawuthumela abantwana abaculayo bekhwaya khandinike oba bayi-3 baze apha bazofunda ndinenantsika apha bazawucula kunye nabantwana bamnyama balapha enantsikeni e-overseas. Umuntu endinovuma uba makaye ngu-Ayanda. Amen. Nakube novuma kangoku akazokwazi ushiya umntana. But umuntu endinovuma mna, I've been no Ayanda since day 1 till today. No Ayanda. Now umuntu endinonantsika and bangapolisha something is there. But bangothuka. What in nansi ecaweni. You must love the female lady. Yes. Uye lo ndithetha ngayo. You understand? Amen. Yeah. But no, bring in nansika ndithi hayi khabuthatha phaa kuwe enkonzweni. Khabundiyeka apha kancinane. Ngoku ungu-deputy nansika chairman we-Leeds University in US. Leeds deputy chairman wa Leeds University. Yambona mosakavalekanga. Yambona ba uyapusha. He's pushing. Amen. Apusha nansika ubuthi Jesus akathi Jesus njenga uthi chi. Uyamchi. Ikhala la chepa ngaseva chi. Athi chi. You know, athi chi. Yeah. Ubethi indlu ime ngenyawo. Akunanga ntombi thina sithi Jesus. Bona ba chi. We talk about Uyayivalana?
Tshela bomncinci Subona war bayeza bashumayela nge-Easters. Ha? Abona umshumayeli? Nithe nifuna bayeni andizuva ngani. No wenzuva ngani. No mjeni funeka ufumane umyeni. Sawukhangela umyeni phaa eBhayi. Sawukhangela umyeni. Ha? Hayi nothina ukhona ke. Ha? Right. Okay. Where's that mic, Bilap? Isa pa ako nom, sir. Umntana ulele, supa ka. Lele umntana na? Ha? Nom, sir? Lele umntana? Ewe, tata. Uphupheni siza nto? Uthi unifonela kwakusasa ngenamba endingazaziyo. Uphupheni siza nto? Ungxolise, tata. Ndisithini? Theni ndingazicaweni, tata. Wathini wena? Khange ngikwazi ukuphendula, tata. Ndathini mna? Wangikhombisa ngumnwe, tata. Wathini wena? Ndajonga phansi khange ngikwazi ukujonga, tata. Athi ndizawuzicaweni, tata. Ndathini mna? Wathi awusoze uphinde undifowunele, awusoze uphinde Wathini wena? ndajonga phansi, tata. Ndathini mna? Kwakomnye umfo wayengaphilanga usesibhedlele uyobonwa ke ngeebrothers zakhe uyabulisa molo zukumzi uthi omnye molo kunjani ndiyaphila njani wena hayi ndiyaphila ndive ngocebokazi uba wena kuphilanga waze wathini wena ndathi hey my friend khangela ixesha ndizokubona wathini yena wathi hayi uzandikhangelela apho ndihlala khona wathini wena wathini yena uzoyibona sekumva oba no mana akaphilanga lo mntu uthene mane sithi wathini uzoyibona ngoke njenguthetha nje ngoma wathini wena. Do you see things in the world? Abantwana ngabathathu omnye. Hayi, tata. Unaba 3 kanye na 2? Na 2, tata. Una 2, not 3. Tata. Not 2. Na 2, tata. 3. Hayi, tata. 2. Na 2, tata. Omnye nafumana miscarriage. There you go. Lowa ungakazenza zazinto usakulandela lumncinci. Uke mona ixesha apha endlebeni kukhala ingathi ukhala umntana omncinci kunjani? Ewe, tata. Kube ngathi kube ngathi umntana uyakhala ukrobe akho mntana kunjani? Ewe, tata. I see. Ucho lo mfo uthi is the same God. To glory is the same God. The Lord, He knows what you did in the last summer. Amen. But you're forgiven. Amen.
Lo mntana luleleyo utatakhe yamazi utata katataka uzalwa ngutata kamama katatako waze kwaba utata katata kamamako so sonke siyazalana apha because utata katatako ukhulele kulo mama katatako katata kamamako uzalelwe emagikuni katatako so wonke umuntu uyazalana utata lo mntana i-prisoner warder right uyekile tata ngoku yi-direct. prisoner warder right utata womntana He was dead ngoku yi-direct. prisoner warder utata womntana yes Ewe tata. there you go and then ke ngoku uthi uyi-direct okay what is the director what He's a director kwi-infrastructure and development in SA. all right which is utata lo mntana wayedeployiwe enantsikeni prison Ewe tata. wayedeploye ANC prison Ewe tata. okay the guy i-hunch yatrainer Ewe tata. unesifuba into into and yasithanda zazoso uzithanda zazoso nantsika uzazazelapho now ungathetha njani khona le nto ibona kumarela kaloku yiprofethi le xa ithetha sintomba ithetha out of context sobona ehleka uthetha lo mntana yi-direct Ewe tata. but uthetha lo mntana beyi-prisoner warder Ewe tata. ebephaa kwi-offices ndiyabizwa unkulunkulu ndifaka isiba now inantsika hlehle Ewe tata. hlehle ke mntakamama sisuke Vuyiseka that's why ndazi nje ndadlala Vuyiseka mntakahlehle Ewe tata. before ubheke Joburg right Ewe tata. walahleka hlehle right Ewe tata. wotshe Joburg right Ewe tata. wasebenza hotele right Ewe tata. kwamandi hotele right wathi xa ubhukisha wadibana utata umntana right Ewe wathatha amagama akhe right wathi details zam sendizibekile apho kuwe edeskini right wafowuna hlehle right Praise the Lord. no I'm seeing your stuff wafowuna hlehle right wayinvite esantini right wayohlala esantini right hlehle wafika i-apartment intle right ingasiyoyo yakho right iye yakhe right wafika e-involve nompedi right Ewe tata. the guy nompedi right Ewe tata. the problem started there that is the problem your life is not the same is because of that mpedi story cima ndiyadlalisa apha ndizodlala apha Amen. azange ngizodlala apha ungabona ngathi ndiyadlala azange ngizodlala Child. andidlali apha Amen. the life was not the same after that then masiphinde sibuya nantsika hlehle uhlala naye right Ewe tata. izinto zirayithi ngexesha nikunye right Ewe tata kunjalo.
kuhambe ke kwahambeka so wena nathi kahle hle izinto anabona ngasolinye, right? Wa applya eCape Town oba mawuzosebenza eKapa, right? Wamshiya nompedi. The life was not the same again. Hle but uxabisile lamfo, yakuthanda lamfo. Yeke wena egquduza pha napha izimalini. But ebekuphi imali uyithumelele ekhaya kunjalo, right? Ubathumelele uma 10,000 ekhaya, right? Kubhelekazi, mama kubhelekazi, right? Umnike i10,000 ngenyanga, right? Ngexesha busa Joburg, right? But today ubhelekazi akayazi lonto. Akunjalo? What is worse ubhelekazi, there's a money ibiphumile akwanikwa nesendi kulo mali, right? Yeah. Because undibone emathongweni ngokuthoma ndikunike ifile yakho nasi laba phambi kwam. Amen. Kwafuneka uba mawuphume again kubhelekazi endlini, right? Waba uhlale egugulethu, right? Ubhelekazi bayityile imali nentombi akunjalo? Lale mali imali yababantu bagiliweyo. Imali yakarafu, right? Giliwe la ntombazana wayinceda la ntombazana, right? To claim the money, right? But kakubiwa izitya akwabelwa wena isitya. Amen. The Lord said to me, kubhelekazi. Amen. Sumnqalela ubhelekazi myeke nemali yakhe. Uthe hey. Uthe xa usebenza apha eclinic. Apha eclinic apha egubethu. Amen. Sebenza eclinic. Uyiniko. Your brother is a doctor? Cousin sister wanted. Cousin sister is your cousin sister. Okulungiselela umsebenzi apha. And later, because now we talk. Amen. And then abasebenzi bamvukela cousin sister, right? Oba kukho nepotism, right? And then after that, kakaba funeka wena uphume emsebenzini, right? You are busy with the counseling HIV and AIDS, right? I can't cobble any reason. Huh? Ababan banomon. Ninomona. Amen. Now, your sister. Kangakunike man. And yoni bulala ilende in the heart. Yak frustrate lonto. Even today. This thing is about 1 year ago. Amen. This is 1 year, 3 months. Lendo mazifumene, but still sakuhonta. Nasebsuku yakuhonta. Uhlile waiting. Uhliswa ilendo. Jesus. Omnye ngacinga uyagula, ungaguli, akuguli is because uhliswa. Le betrayal uyibonayo iphuma from the family, but imali phelile. Amen. Money is not there. Imali yavuthuluka xa umona uyithatha ungayifakeli imali yaphela. Now, that's the guy. Just come to the Lord. Amen. Yeah. As times go by, as times go by,
Asizuthi ngokufika sibe sukuthandazela. Sibe ngathi siyantandazela xa sibona wena. Asizukuthandazela ngoku. Sakuthandazela kule veki zayo. Bawa ukuzanga kule veki zayo. Azukuthandazela nokuthandazela. Akunjalo mama Memke? Njalo. Now, Hle. Ewe tata. Ugqibele nini utata kapapa phone? Gqibele kudala tata. Akasafoni. Ngisafuna tata. Gqibele last month. Ukwibusiness enhle ngokupha uyokhupha inantsika. Huh? Ewe tata. Big business. Chemist. Igolf namoto eqhubayo. Ngigqibele kwi Mercedes tata. Ikhona negolf. Yeke la Mercedes. But there is moto encinane. Andimazi tata nomqumela ndinandi. But awuyazibona mos i-status. Ewe tata ndiyazibona. Uyayibona le moto ndithetha ngayo. Ewe tata. But kodwa Teyazi ufuna kufonele Hle. Ufuna kufonele nini Hle? Namhlanje tata. What time Hle? Ewe tata. Alright. Magani igama lakhe? Sifiso Mdakane. Sifiso. Mdakane ewe tata. Sifiso, where you are, I allocate you with the angels. Call her in the mighty name of Jesus Christ. Amen. He's going to call you. Amen. Hle. Tata. Uyayithanda into. Sanuhleka ngiza ngixabanisa noFriend. Hle. Tata. Uzofuna. Usifiso uzawufona. Sifiso. Fona kaloku. Ndakana fona. So, I mean, unenkai, Ewe tata unenkqayi. but lenkai yakhe ufihla impandla. Mfutshane natsika ukhona apha. Slender here. He's going to fall. Uba kandiza kubawo akazufona. But Bunbizim is going to call. Ufika kamani lapha sithetha nge-fasting, fasting. Uyatya but inyama kuyitya Amen. ebomvu. Red meat. Ungatya kenye into. Nezinye izinto.
Okay, is that you? Okay. Yeah. Uzaziphakamisela isandla. Amen. Sumlatha uthi nguwe lo. Ngabantu babeqelele. Sulatha Hamba bobabili. okanye benikunye ngelaa xesha lokubhapha. Usisiloka langa. Yena usisi lo uzawubuyiselwa unayo impahla yakhe mose kunjalo. Amen. Ha? Akanayo? Oh but bakafumana impahla entsha kunjalo. Yeah. Okay. Uzomamela usihlalo. Yeah. Good. Uzoba uyinxibe ke ngoku xa unxitywe le wandule ke ngoku unxibe. Amen. Okay? Zomamela usihlalo babathini na angendawo kakhulu pha. Thank you. Ngendawo. Kodwa ngene emnyango. Buziba ungenaphi wena ndingena emnyango. Hayibo. Awukena ubuza into uyaziyo uba ndingenaphi. Ndingena pha. Ndithi chwa njanje emnyango. Ndithi chwa. Lunch. Yeah, there's son. So I'm out of the job. My boss batana sele. Tanaza ke bagul. Pin batana sele mapi. Now out of the job kai. Batana. Bafake. Upin bakupe kwa. Diyavala ngo God bonke aba bantu bebendithembisile ngezinto ndiyayicela la mali uqala kule nyanga izayo sulinda uApril ndiyayifuna la mali. Amen. Phela kule nyanga oba 200 oba 300 accordingly aba begusha ndifuna 1000 zabo baqalise benifake imali notamtam. Okay, ndizawuza 39. Mbona ngokuthuka kwakhe Then go to the president. akayazi basithetha ngantoni. Uvuvu khona bethu incwadi yakhe. Praise the Lord. Uthi yabo izani kumnina nonke beningekho ecaweni zandibhala phansi yaba uyakhetha ichicken okanye igusha lo mali ngathi ke is 3000 igusha uza nayo apha ngaphambili. Praise the Lord. Amen. Sacela ke bethunani nonke uthi nonke ungazikhopha izandla uthini madoda onke akuzukhupha nix ni wena zola sobhalile yinto ozayikhupha wena drink ezithu akusazimisele sana simisele ngedrink ezithu kafana ucinge uyambona indlela azimisela ngayo. Now, I'm done with my preaching. Amen.
eli xesha lindishiya njengobabili ndishiyile liphantse landishiya kusasa. Sasa, I want to come 11 o'clock here. Amen. I want 11 o'clock umbethe ndilapha. Or quarter past, that my latest. Nako ngoku quarter past ndibethe landisendlini xa ndiphumayo. Ndifika uFox ezenza mna. Eqalisa uFox khangela abasa ngapha nangapha. Ndakuma mandikhangela indlela yokumstopha. Did you greet me? One Fox. Yes. Oh. Ketele mazinyweni Fox. Hayi babafundisi sami. La vesi uFox benifundele yona. Njengoba siqhubekeka, read that Psalm 91. Amen. Read to yourself at home. Right through. Read that Psalm 51. I'm sorry. See as a protection. Praise the Lord. Amen. Now, masingene part 1 ended and part 2 ended. Amen. Masingene blessing time. Thank you, buddy.